Hello. Le, kum 2024 PKTP Conference a thawk hnina hai tung tawk thei a, mi ṭhuoi tlungtu ei Pathien kuoma chun a hmasa takin ei lawmthu um raw se. Ei hun hmasa taka Pathien thu thienghlim tiema ngaithlakna nei ta. Chu zo chara vawituk Bible tiema ṭawngṭaina nei pektu ding ei ṭantu ei kawmhai le a hun thienghlim tiemin ngaithla ngai tu ei thupui hre zingin, Rom bung 12, chang 1 le chang 2-na thu suklang ei tih. Chuongchun unauhai, Pathien lunginsietna leiin inthawina hring le inthieng le Pathien lawm tlak ni dingin in taksa chu inhlan dingin ka ngen cheu a nih. Chu chu in rawngbawlna awm hrim a nih. Hi khawvel dan ang hin um naw unla, Pathien dit zawng, a ṭha le lawm tlak le ṭha famkim chu in hriet chieng theina dingin in lungril a thara umin hung danglam lem ta ro khai. Lalpa a thu ei sukluthai chan seng a mal mi sawm pek raw se. Le ei ṭantu lo ei tih. Pathien thu hun ṭha tam tak lo ka sin khawm, Isu lunginsietna ei chang lo ti ang khan, vawisun Pathien lunginsietna ei chang tak meu a, a rawnghai la bawl thei a, Lalpan hun ṭha le hun lawmumhai mi pek leiin nasa takin ei Pathien hming chu pakin um raw se. Vawituka Pathien dawng ṭum dinga hun buotsai ei tawn lo ta, ka nei lo ngai tak tak chu ni lo ka ti. Pathien thu tiemin ngaithla ngai ti. Rom bung 12 chang 1 chang 2. Chuongchun unauhai, Pathien lunginsietna lei hin inthawina hring le inthieng le Pathien mi lawm tlak ni dingin in taksa chu inhlan dingin ka ngen cheu a nih. Chu chu in rawngbawlna awm hrim a nih. Hi khawvel dan ang hin um naw unla, Pathien dit zawng, a ṭha le lawm tlak le ṭha famkim chu in hriet chieng theina dingin in lungril a thara umin hung danglam lem ta ro khai. A thu thienghlim ei tiem chu Lalpan ei chan seng a thar takin mal mi sawm pek raw se. Pathien thua ei hmu angin khawvel dan anga Pathien dit naw zawnga mawi lo taka hringnun khal lo a, a mi siemtu Pathien dit dan ang taka ei dam lai ni hun ei hmang theina dingin Lalpan a thu mal mi sawm pek raw se. Pathien hmain ṭawngṭai ei tih. Naua inbuk tlak lohai, naua inbuk chau ni lovin, i ro hlutu ding chena i mi siem le i mi dinhai kan ni leiin hmasa takin i hming ropui inpakin lawmthu kan hung hril che a nih. Aw Lalpa, khawvel tukver kan hei dak chun a sie ta em em el a, thinain sang tam tak a ṭhui hmang mek a, chuong lai chun Lalpa, i rawngbawl theina kawt lien tak i mi la hawng pek leiin ropui le lawm kan ti, lawmthu kan hung hril che a nih. Kei Isu ṭawngṭai lo takin, tlinna le felna hrim nei naw ni lang khawm Lalpa, ṭhuoituhai ditsakna le nangma ditsakna zarin ṭanna hun pekin ka um a, ka hunhai hung bit thei a, ka hringna i mi la kei sei pek leiin ka mi lawm ka ti, lawmthu kan hung hril che a nih. I thua kan hmu angin khawvel dan anga nun hmang lo a, i dit dan le i lawm tlak le Lalpa nangma ta dinga rinum taka nung zuitu kan ni theina dingin i thu thienghlim kan hung tiem nangin a thar taka mal mi sawm pek ni khawmin kan hung ngen che a nih. Kan vawisun program Lalpa i kuta kan hung kawltir a, thlarau malsawmna tam taka Lalpa kan program kan hmang theina dingin nangin mi kei ṭhuoi dingin iengkim chu thu ni sien la, suol inthuk taka min tlantu i Naupa Isu Krista hmingin kan hung che a nih. Hmangaina suk kan Pathien iengkim thaw thei. Vawituk ni chena i mi kei ṭhuoi ni min puinahai po po leiin kan lawm tak zet a, hmasa ni kuoma lawmthu kan hril che a nih. Vawituk huna hin Lalpa, PKTP building fund dingin i hmaa thilpekhai lak khawmin a um mek a. Hieng thilpek lak khawm a umhai hi a thar taka mal mi sawm pek dingin i kuta kan inhlan che a. Lalpa, i ram a poimawna le tuna laia ruok hmang ra poimaw taka hmang a ni theina dingin i lunginsietna kuta kan Lalpa Isu hmingin thienghlimin kan inhlan che a nih.